En este video le voy a enseñar cómo aplicar esta pintura que se llama whitewash y es especialmente para pintar el ladrillo. Este es nuestra chimenea que tenemos actualmente y queremos aplicarle esta pintura para que se mire un poquito mejor, porque se mira un poco anticuado como está recientemente. Este proyecto va a ser bien fácil y bien barato para hacer. Lo único que ocupa son unos guantes, una brocha sencilla. Esta pintura es especialmente para, ya viene preparada para hacerlo, y unas toallas para poder tallarle ya cuando le aplique la pintura. Primero, para comenzar, tenemos que darle una limpiadita con un trapo mojado. Entonces, y esto ayuda para limpiar para la base. A lo mejor no puede ver usted aquí tan cercanamente, pero ahorita hay telarañas y polvo, muchas cosas que se pueden atorar aquí entre los ladrillos. El humo también de la chimenea y todo, muchas cosas. Ahorita le voy a enseñar esta trapo. Nada más limpiar esta parte de aquí y ya estoy quitando el trapo, como queda bien sucio. Todo esto es importante darle una limpiada antes para que la pintura pueda adherir bien. Una buena limpiada y eso le va a ayudar a tener mejor resultado. Aquí le vamos a pintar aquí en este lado. Poquita, nada más le tienes que meter poquita en la brocha y le quitas el exceso y nada más le vas poniendo así, suavemente, fácilmente se va poniendo poco a poco para que cubra bien todo entre medio. Y ya nada más le echas poquita, nada más con que se moje la punta, y ahí le vas poniendo poco a poco. Como esta, por la razón así, es como escurre mucho, es mejor nada más poco a poco, y así no se te va a tirar mucho la pintura. Y aquí en la orilla nada más muy poquito. Y nada más lo que hace con esta toalla, agarras la doblas y aquí nada más le das poquito así, le vas dando como toquecitos y así va dando el efecto para que se mire más como es como uno lo quiere, así más.
Así quedó el resultado final. Y esta es la base de ladrillos. La verdad que me gustó por ser mi primera vez de aplicar este material. Salió muy bien. Creo que pueden ver aquí en esta parte se mira un poco menos oscuro. Y acá un poquito más porque acá arriba le puse una doble capa de pintura. Y se puso un poquito más blanco, pero ya luego le doy una retocadita. Pero este es lo que le llaman el whitewash, donde todavía pues se puede mirar un poquito los ladrillos y un poco de textura. Pero ahí está.